Мостай Кәрим ҡатын-ҡыҙҙы данлаған әҫәрҙәренән бер шәлкем. Тәбиғәттең байтаҡ серен беләм. Ниҙән күктә болот ярала? Ергә сумып нисек шыта орлоҡ? Ник ҡоросҡа ҡорос ялғана? Ниңә йырсы ҡоштар илдән киткәс, моңдан яҙып ғүмер һөрәләр? Һәм ни өсөн тик ғашиҡтар ғына көпә-көндөҙ йондоҙ күрәләр? Шуға күрә мин тәбиғәт менән бергә илап, бергә көлөшәм. Бөтә белгән һөнәр серҙәремде мин кешеләр менән бүлешәм. Йәнә бер сер беләм, бик оло сер. Ниҙә кешелектең хикмәте? Һис ҡасан да ниңә ҡоромаясаҡ әҙәм тоҡомоноң шишмәһе? Һөйөү йыры яҙҙан башланһа ла, йыл ғүмере ҡыштан ярала бит. Йыл бишектә йоҡлай, шул миҙгелдә иң матур өн төштән ярала бит. Ер йөҙөнөң аҡлығына ҡарап, ултырҙа бер ила сараһыҙҙан. Бында гонаһ та саф, шул сафлыҡтың бөтәһе лә тимен ҡатын-ҡыҙҙан, ҡатын-ҡыҙҙан. Ағып үтте иҫәр ҡар һуҙары, ағастарҙың иләҫ һуты тиртә. Тәбиғәттең иң һиммәтле сағы тупраҡ ҡарынында орлоҡ бүртә. Офоҡтарҙан офоҡтарға тиклем моңдан юлдар һыҙып ҡоштар уҙған. Был йыһандың ярһып яңырыуы моғайын да тимен ҡатын-ҡыҙҙан, ҡатын-ҡыҙҙан. Ил өҫтөнән уҙҙы туҡ болоттар, сабыр өмөт тулыша башаҡтарҙа, алма алһыулана, гүйә ерҙе татлы тулғаҡ тота шул саҡтарҙа. Сик-сама юҡ икән игелеккә, балдар тама төнөн ай йондоҙҙан. Был донъяла күпме бәрәкәт бар, бөтәһе лә тимен ҡатын-ҡыҙҙан, ҡатын-ҡыҙҙан. Үтә күренә һыуҙар, елдәр, йылдар. Мең төрлө төҫ балҡый һары төҫтән. Зиһен етмәҫ ниндәй мөғжизә был, күк төбөнә ана ысыҡ төшкән. Әүәлгесә ҡыҫыр кейек ыҙаламай йәнде дауаһыҙҙан. Күңел күҙе көҙ асыла икән. Быныһы ла тимен ҡатын-ҡыҙҙан, ҡатын-ҡыҙҙан. Шундай ҡатындар килә был донъяға. Уларҙың яралыуында, бар булыуында илаһи көстөң, илаһи уттың ҡатнашлығы күҙгә бәрелеп тора. Улар иң бейектә саҡта ла ерҙән айырылмайҙар. Иң түбәнгә төшкәндә түбәнлеккә төшмәйҙәр. Юғалтыуҙар кисергәндә юғалып ҡалмайҙар. Ҡайғылар күргәндә шартлап һынмайҙар. Уларҙы хатта аслыҡ-яланғаслыҡ та кәмһетә алмай. Ә сибәрлектәренә ҡағылырға ҡартлыҡ үҙе тартына. Заманалар алмашыныуы, әҙәп-әхлаҡтарҙың үҙгәреүе, изгелек менән яуызлыҡ алыштары, оло фажиғәләр, ваҡ ығы-зығылар уларға ҡағылмай. Күп хәҡиҡәттәрҙе инҡар итеп, күп ҡанундарҙы юҡҡа сығарып, тәкәббер хакимдарҙы тәхеттән ҡолатып була икән. Ә бындай ҡатындарҙы инҡар итеп тә, юҡҡа сығарып та, тәхеттән ҡолатып та булмай. 100 йыл әүәл, 1000 йыл әүәл, 10 000 йыл әүәл нисек йәшәгәндәр, ошолай йәшәй бирәләр. Сөнки улар даһиҙар. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт.